Arsaannermi angutitinersimasut pissartanngorniunneranni unamminermi siullermi malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Aappaluttunik kiatillit G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersoq unammisut malinnaaffigivagut. Dommeri Joshua Poulsen takanna piareerpoq. Taannalu siggarmat minutsit 45 kingulliit aallartipput. Nukaapiaq Brobergip siumooriagaa Patrick Uteri Frederiksenip siulliuffigivaa. B-67-ermiuni isertitsisuuvoq Mini Eriksen Petersen. Christian Rosing arsaarneqarpoq. Nukaapiaq Broberg iliminillu tunisaqarani. Unammineq aallartimmat B-67 G-44 arsamik tigummisuusunut naaperiaajaartarpoq. Taamaasilluni tunioraanniarnerat akornusersorluartorujussuullugu takussavarput maanna mumereernermi tamanna aallartissutigisartik aamma mumereernermi aallartissutigiumaarneraat muminnissap qanilliartornerani G-44 inissaqarneruleriartornikuuvoq arsamik tunioraannissaminut. Tunniuteriarneqartoq. Qaqqaalannguanut pimmat. G-44. Arsamik ilummut nalitsiussanngortinneqarpoq. Jonathan Rosing. Qanormitaava periarfissarsiorniarnertik atorniassavaat, teqeqquaniit G-44 arsamik aallartitsissaaq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni minutsit 25-niunnguatsiarpoq. Aatsaat teqeqquaniit aallartitsineq siulleq G-44 pinikuuaa, maanna minutsit marluk ingerlariiginnartut teqeqquaninngaanniit aallartittussanngorneq pillugu. Teqeqquanut arsaq inississinnarlugu Kanna meerannguaq illuareeriarpat. Nalunaaqutaq Joshua Poulsenip unitsiallalaartussaassavaa. Minutsi ingerlaqqilerpoq. Måli sannerutaat eqquinnarlugu G-44 periarfissarsilluaraluarpoq. Una sukkasuumik saassusseriataarneq. Qanormita kinguneqassava, taanna Peter Berthelsenip asserluataartorujussuuaa, periarfissarujussuaq. B-67-ip pissarsiarigaluarpaa. René Eriksen Petersen periarfissamik taama ittunik atorluangajuttorujussuaq. Inissarsilluaraluarpoq. B-67 arsaattunik marlunnik maanna taarsiivoq. Ras Ikila Abelsen maanna iserpoq. Aamma iseqatigisaata atia erniinnaq takusinnaalerumaarparput. Ras Ikila illup iluani arsaannermi aamma iligiinni sunniuteqartartorujussuaq. Takussavarput uani arsaannermi isersimalernermini qanoq sunniuteqartigilerumaarnersoq. Henrik Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ulloriaq Olsen. Tungaannertik iluatsinngilaat. B-67 maannakkut naqqaninngaanniit tunioraannermik aallartitsilluni periarfissarsiorpoq. Bastian Rosing inissarsingajalluinnaqqissaarpoq, tassa Bastiakkut Reniaksen Petersenilu arsalerillaqqilluinnartuummata taakkua paarsisui taakani assersuisuni målinik qaninnerusut angaanersaarnissartik sillimaffigisariaqassavaat. Målit saanniit B-67 arsaq maannakkut aallartissanngorpoq, Nuka-Pia Broberg periarfissarsiorniarnini iluatsinngereeraa. Kasper Kundel Kolding. Patrick Otia Frederiksen. Assersuisartut akornannut pilluni takanunga ikiukkiartungaatsiartarpoq Reniaksen Petersen. Periarfissarsiorniartuni sallerni ilaasarluni. Samuangaatsiaq ikiukkiartortarpoq aamma. Milo Jensen. Christian Rosing. Kimukanneq. Niklas Thorleifsenimut. Niklas Thorleifsen aamma maanna isersimaqataalersoq. Iligiinni aamma sunniuteqarluartarpoq. B-67-ermiut kingulliullutik attorpasikkaluarpaat aamma Nakunnguaq Zeebip sinaaniit sinaani nakkutilliisoq oqaluuppasinnguatsiarpaa. Max Filemonsen. Aamma isersimaqataavoq G-44-miuni. Maxi siornatigut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq sinnerlugu arsaateqataasarpoq. 2022-mi Nagdlunguarmiuni aamma Ilulissani pissartanngoqataalluni. Jonathan Rosing periarfissarsiorniaraluarpoq. Peter Berthelsen. Ulloriaq Olsenimut. Ikil Abelsen. Ilummut arsamik nalussissalluni takanna piareersarpoq. Bastian Rosing periarfissarsiorpoq. Ja, kom, gutter. Nej, for fanden. Hey, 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 hey. Pas højre. Pas højre. René Eriksen Petersen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq aamma Ari Hermann saamimminik isimmitseriarnissaminut periarfissarsingaagami inissiillaqqissoq periarfissarsioraluarpoq. Qanittumut tunniunniarpasinngilaa Peter Berthelsenip. Tunuaniit ajattarneqarpoq. Jonathan Rosing. Arsaq inississinnarlugu. Takanna piareerpoq Ikuala Zeeb. Qeqqanooriarneqartoq B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Una arsamik aallarussinissamut periarfissarsilersoq dommerip maru utaqqilluarnerusinnaagaluarpaa, akanna René Eriksen Petersen qungujulaaginnarpoq. Arsaq tigusussannguit pasikkaluaramiuk. Taamalu aamma målip tungaanut aallarussinnaallugu. Niklas Thorleifsen. Piareersarpoq John Ludvig Broberg maannakkut aamma isertinneqarpoq B-67-ermiuni. Nunanut allanut unammisartuni isersimaqqaartartuni aasaq ilaavoq. Unammisani nalunngeqai John Ludvig Broberg Qeqertarsuarmiuuvoq aamma siornatigut iligisarnikuullugit. René Eriksen Petersen periarfissarseqqingajalluinnaqqissaarpoq. Ras Ikila Abelsen qeqqanooriniarnermini iluatsitsinngitsoq. Målip saanniit G-44 arsamik aallartitsivoq. Ulloriaq Olsenimut tunniunneqartumik. Niklas Thorleifsen. John Ludvig Broberg. Arsaaffiup qeqqani aqutsisuuneq John Ludvig Broberg pikkoriffigisagaa. Takussavarput uani unamminermi tamanna sunniutilittut atuuffigiumaarneraa. Niklas Thorleifsen. John Ludvig Brobergimut. Patrick Uttea Frederiksen. Viilu Jensenimut. Tassa taanna utaqqimaartutut inissisimaneq G-44 una unammineq sioqqullugu pilersaarutiginngerigaatut inissisimalluarsinnaavoq. Nalunngilagummi B-67-ermiut iligiit ukua imminnut sungiusimaqisut. Qanoq suleqatigeeriallaqqittigisarnersut taamaattumik utaqqimaartutut inissisimassalluni arsartussaasimaneq G-44 pilersaarutigereersimasinnaalluarpaa. Målip saanniit maannakkut arsamik aallartitsissapput. Peter Berthelsen. Natsiani teqqialik maanna peerlugu arsarpoq illuatungaani Kasper Gundel Kolding teqqialimmik nasaqartoq. Seqineq tunullugu maanna Peter arsartussanngorami. Aputsiaq Olsen. Unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartuusoq maanna uminnermi taarserneqarmat Peter Berthelsen. G-44-mi anføreriuvoq. Viilu Jensen. Qasikil Abelsen. Iliminillu tunisaqarani. Kisianni tassa arsarnerup aallarteqqaarnerani sanilliullugu G-44 inissaqarnerulernikuuvoq. Mianersoqqussummik. Niklas Thorleifsen nittaavigineqarpoq, tassami dommeri siggareerpoq. Paatsuugassaanngitsumik aalajangeereerluni. Arsamik aallartitserialersoq akornuserneqarsaartussaammagu. Piareertoqavinnginnerani pakasaariarsinnaanissamut periarfissaq taamaasilluni akornuserneqarsinnaammat dommeri uani kinguneqartitsivoq. Unammisut tullii Aqissiaq Maniitsoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissapput. Taakku aamma isiginnaarnissaat pissanganarpoq. Inutsiaq Olsen periarfissarsiorpoq. Uanili Henrik Kleistimit akornuserluarneqarluni. Arsarluarpoq aamma Henrik Kleist. Aamma unamminermi uani sunniuteqarluartutut inissisimallualereersoq René Eriksen Petersen. Arpariarnissaminut inissarsillualeraluarpoq. G-44 periarfissarsiullattaaneruleriartorpoq. Ajunalu qanoq kinguneqarteriarneqanngitsoq B-67-ip arsaarpai. Ulloriaq Olsen nerulitoraarluarlugit isertitseriaraluarpoq. Kasper Kundel Koldingimut ajornartorsiutaanngitsumik. Kisianni G-44 inissaqarneruleriartorpoq, kisianni taamatut arsamik siumut ingerlassereernermi inissinniapallattarnissaq taanna eqqaamaniagassaasi ilagisariaqassavaat. B-67-ip arsartui Bastian Rosing aamma René Eriksen Petersen imminnut sungiusimalluarput. Arpatassiipallannerit ilaatigut René Eriksen Petersenip atorluartarmagit tamanna takuarput aasaq siusinnerusukkut nunanut allanut unammisartut Italiami arsarneranni sekundit arlaqanngitsut qaangiutiinnartut Bastian Rosingip tunniussaanik dommerip siggarneraninngaanniit siullermeerluni sekundit arlaqanngitsut ingerlariinnartut Bastiap René Eriksen Petersen isertitsissutaasumik tunimmagu. Milo Jensen. Bastian Rosingimut. Claus Jeremiassen aamma nummer 20 kiatilik B-67-ermiunit isersimaqataavoq aajuna. Arsartut arlalialuit B-67-ip maanna mumereernermi taarserpai. John Louis Broberg. Muminnissaq sioqqullugu B-67 periarfissarsiorniarluni arsamik ingerlatseqattaarnera talerpiata tungaatigoornerullutut ikkaluarsinnarluni maanna mumereernermi saamiata tungaatigoorniarnerussutut isikkoqarpoq. Ulloriaq Olsen. Una periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaat Peter Berthelsen periataarluarallarnermigut. Una arsaq målip tungaanut ingerlaarluataaraluarpoq, maanna aamma taarsiisoqartussanngorpoq G-44-miuni. Arsartut marluuniarunarput G-44 taarserniagai. Muminnissaq sioqqullugu Henrik Kleistip inissisimaffiata nalaatigut B-67 periarfissarsiorniarnera ingerlangaatsiarpoq. Aputsiaq Andersen aakana iserpoq. Aamma ullugissaarluaraangami iligiinni sunniuteqarluartartoq. Rassi Kila Abelsen. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarput. Iluatsinngilaannarlugu. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arsap siumut aallarunniarnera iluatsinneqanngereersoq. Sinaaniit B-67 arsamik ilummut nalussissaaq. Milo Jensen. Patrick Frederiksenimut. Minutsit 66 ingerlareerput. Bastian Rosing. Rassi Kila Abelsenimut. Patrick Utsia Frederiksen. Rassi Kila Abelsenimut tunniullugu. Tassani sinaata tungaa qanittuararsuanngorlugu inissisimanersarnermigut qeqqanooriarnissaminut periarfissarsiornissamut inissarsilluarniartarpoq Rassi Kila Abelsen. Pisuni aatsaaginnaq pisup assingani tassa pingaarutilerujussuusarpoq. Målimiittuusup arsamik tigusilernermini nipaarsaarutinngillugu nalunaartarnissaa nalunisaqannginniassammat målip saarpiannguanni. Nuka Apia Broberg. Kiataatigut Rassi Kila Abelsenimit tigummineqarpoq. Nuka Apia Broberg arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Rassi Kila Abelsenimit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Målip taanna siulliuniunnermi Kasper Thorleifsen. Kasper Kundel Kolding Thorleifseniunikuuvoq. Sakanneqarmat. B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Milo Jensen. Maanna mumereernermi taakani tunioraannerup aallartinnerani suliassaqalaaqattaartorujussuanngoqqavoq Milo Jensen. Maannalu aamma iliminik tunisassarsiorluni Patrick Frederiksen. G-44 tassa naaperiaasarnera sassaallattorujussuuvoq massakkut. Uanili arpariarnissamut inissarsisoqangajaavippoq. Nummer 8 kiatilik G-44-miuni Aputsiaq Andersen aallartilluariaraangami aamma iligiit arsarneranni sunniutilik Inississinnaasartut ilagivaat. Ilimi qanoq inissisimanerani takunnillaqqissuugami. Taamatuttaarlu qeqqani B-67-ermiunit maanna inissisimasuulersoq John Louis Broberg aamma taamatorluinnaq pikkoriffeqartuulluni. Qassit Ikila Abelsen. Takanna piareerpoq. Bastian Rosingimut tunniullugu. René! René! Bastian, hjælp ham! René Eriksen Petersen. Kom, Lars, kom, Lars! Hey! Boys, I skal løbe! Vi bliver for B-67. Claus! Claus! Ataaseraaqqalluni siuaqqagaluartoq. Ataaseraanginnaq qanoq taama oqarsinnaagutta. Uani qulakkeerinninnertut taaneqarsinnaanngilaq. G-44 sassaallakkiartugaaginnavissoq. Suli periarfissaqarpoq naligiikkallalersitsisinnaanissaminut. Minutsit 19-it inulaannguarlugit unamminerup sinneranut amigaataasut taakku atorluarsinnaagunikkit periarfissarsisinnaapput. Uanili Patrick Frederiksen tassa misilittagartuuvoq. Arsaarniarneqaraluarluni aamma eqqissisimallaqqittarluni. Taamaattumik tupinnanngilaq nunanut allanut unammisartuni toqqakkat akornanniikkajuttorujussuummat. John Louis Broberg siumut tunniussilluarpoq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aatsaaginnaq periarfissarsiornialeraluartoq. Claus Jeremiassen. Akornuserneqarmat. Arsaq inississinnarlugu takanna René Eriksen Petersen piareerpoq. Niaqormiiniuttoqassanerluni imaluunniit nangitassiissummik tunniutissanerlugu. Patrick Frederiksen aajuna periarfissarsilluaraluarpoq. G-44 arsamik aallartitsereerpoq. Peter Berthelsen. G-44 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ulloriaq Olsen. Sinaaniit G-44 arsamik ilummut nalussussanngorpoq. Aputsiaq Andersen. Ja, taanna qeqqaniinneruvoq. Akunguaruna aatsaannguaq aallartitsisoq. Milo Jensen. Suliasseqqinneqarpoq aasiit. Rassikil Abelsenimut tunniullugu. Aakakku unammisut tulliit piareersalereerput. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput. Unammersuarnermi ukioq manna iligiit sisamat peqataapput. Siornatigut amerlanerujussuit peqataasaraluartut. Aamma pilersaarutaaqqaarnikuugaluarpoq iligiit qulit peqataassasut. Peqataasinnaajunnaartullu piffissaq kingulleq nalunaartisermata iligiit sisamaannaat maanna peqataapput. Taakku ataasiarlutik imminnut unammereerpata inissilluarneq taavalu sisamaatut inissikkallartoq Iligiinni taakku semifinalimi siullermi unammissapput. Semifinalip aappaani tulliatut pingajuattullu inissittuusut tassani semifinalip aappaani unammiumaarlutik. Qilusoortoqarnerani maannakkut nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Takanna piareeqqinnguatsiarpoq. Patrick Frederiksen. Takanna piareeqqippoq. Taama naligiitsigalutik ukua minutsit kinguleruttut maanna 14-iujunnaartut atussappatigit dommerip naggataamik siggarnissaata tungaanut pissanganartumik pisoqaannariaavoq. Una målimik ataatsimik siuaqqalaarneq qulakkeerinninnerunnginnami. G-44 suli pointinneqataanissaminut aammalumi ajugaanissaminut piffissaqarpoq. B-67-ili inissisimalluarnerulluni maannamut taaseraqqagami. Patrick Frederiksen. Henrik Kleist. René Eriksen Petersen. Bastian Rosing-iuna taakunga pisimasoq. Naalliivoq. Taamaattumik G-44 arsamik aallartissanngorpoq. Line Vorterip erfalasuminik taamatut takutitsineratigut nalunaarutigineqarpoq aamma taarsiisoqartussanngortoq. Maanna Norsaq Olrik taarserlugu iserpoq. Christian Ove Bjørnsen. Periarfissarsiorniarnermini arsaq katattooramiuk. Kisianni suli periarfissarsiorniarneq atuuppoq iligiinni tamani. B-67-ip soorunami aamma soqutigissavaa isertitami aappernissaa. Kisianni tassa ullumi marlunngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ullormik qasuersaarfittaqanngitsumik unammisaqattaartussaagamik aamma iligiit eqqarsaatigilereertariaqartarpaat ullut tulliuttut aamma nukissaqarfigilluarnissaat. Målit saanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq Peter Berthelsen. Christian Ove Bjørnsenimut. Naalligaanneqarpoq. Taamaattumillu G-44 arsamik aallartiussanngortinneqarluni. Aa, taamaassimanngilaq. Akunnattoorutaasumik attoqqinneqarpasikkaluarami. Aajuna iserteriagaq Kasper Kundel Kolding periataarluarallartillugu. G-44 maannamut iserteriagaani qaninngornerpaaq isinngeqqarluinnarpoq. Nuka Apia Broberg. Takanna piareerpoq. John Louis Broberg arpatassiilluarpoq, taannali utaqqivoq. Dommerip nalilinera malillugu linjevogteriusup aalaterineratigut tamanna aamma nalunaarneqarluni. Aatsaaginnaq B-67 arsartut eqqaasinneqannguatsiarput. Uani unamminermi arsaannermi arsamik tigummisuungaatsiarlutik. Taamaattoq G-44 periarfissartiinnaveersaarnissaa aamma sillimaffigisariaqarlugu. Arsamik tigummisuunerup qanoq annertunerutiginera isertitat agguataarnerannut apeqqutaajuaannartannginnami. Nuka Apia Broberg isertitseriarnerpoq imaluunniit qeqqanoorinerpoq. Taamaattoq misilillattaaneruleriartorput minutsit qulingiluaajunnaarneranni piffissaliunneqartup sinnerani. Kasper Kundel Collin takanna piareerpoq. Bastian Rosing. Rassi Kila Abelsenimut. Miilu Jensen. Umereernermi suliassaqalaaginnaavissoq. Suliasseqqinneqarpoq. G-44, qanormita uani periarfissaqassava? Nammineq isertitsissutaasumik. G-44 isertitsivoq. B-67-ermiut assersuisuini målit saanni namminneq måliminnut isertitsisoqarneratigut. Umereernermi maanna isersimaqataalersoq isertitsimmat. Aajuna imaluunniit Patrick Gutteri Frederiksen eqqorlugu qeqqanoorimmat, qeqqanoorisoq tassaalluni Gustav Krog. Minutsit marlussuit matuma siorna B-67 eqqaasinneqarporlusooq G-44 sassarteqaluttuinnarmat periarfissatinnaveersaartariaqartoq Aputsiaq Andersenip isertitsigaannerata kingorna. Maanna minutsit marluk-pingasut qaangiutiinnartut arsaq G-44 B-67 målinut apuuppaa, naak B-67 arsartuisa ilaat uani aqqusaaqqaaraluarlugu. Tassalu kikkut tamarmik uku unammisuusut arlariit tamarmik ajugaasuunissaminnut periarfissaqarlutik uani utaqqinnguatsiarpoq aammalumi linjevogteri aalaterivoq. John Louis Brobergip taanna tunniussillaqqinneq qangali pikkoriffigisuuaa. Arpariarfigissallugu piukkunnarluartoq tunniuppaa, taamaattorli assersuisut tunorliit siumut qaangereerlugit inissisimasuusumut, taamaattumillu dommerip tamanna siggassutigalugu. Bjørnsson. Maanna tunineqarpoq. Peter Berthelsen. Ulloriaq Olsenimut. Immaqaana Qeqertarsuarmiut nipit tunersartik Maniitsumut nassarsimagaat. Peter Berthelsen arsamik siumoorivoq. Taanna Bastian Rosingip siulliuffigivaa. John Louis Broberg. Niklas Thorleifsen, Rassi Kila Abelsenimut. Qanooriangaq ajunngivissumik René Eriksen Petersenimut apuuppoq. Niaqorneriangaali, niaqormitaali. Aqqutaa tamaat Peter Berthelsenip malinnaaffigisinnaallugu. Sivikitsuaraaqqamik nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarnikuuvoq, aamma qilusoortoqarnera imaassinnaavoq sivitsuilaarnermik kinguneqartoq, kisianni minutsit arlalipparujuusinnaassutaanngilaq taanna arsarnerup unikaallattariaqarnikuunera. Immaqa annerpaamik minutsit marluk, minutsit 90-it una nalunaaqutaq najoqqutaralugu ingerlareerneranni. Immaqa minutsit marluk pajajusinnaapput annerpaamik dommerip sivitsuissutigisinnaasai. Målip saanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq Peter Berthelsen. Arsaq inississinnarlugu takanna piareerpoq. Ukiut kingulliit marluk pingasut B-67-ip unammilleruminaatsorujussuartut inissisimasarnera. Soorluuna ukioq manna allaanerusoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Niklas Thorleifsen. Allamut Henrik Kleistimut taanna isumagisassanngortilaaginnarallarpaa. Teqeqquaniit B-67 maanna arsamik aallartitsivoq, Bastian Rosing. Henrik Kleistimut. Patrick Frederiksen. Aqitsiaq Andersen. Una isertitseriarnissamut periarfissarujussuugaluarpoq. Kasper Kundel Kolding sassarterluarnermigut G-44 immaqa siuaqqalissutigisinnaasaraluа isinngitsoorpoq. Periarfissaq mikinngilaq, aatsaaginnaq G-44 periarfissarisaraluа. Aamma nalornisoortoqarpasikkami utaqqisoqarnersoq imaluunniit. Malitsiinnavillugulu illuatungaani Rassi Kila Abelsen aamma ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Minutsit marluujunnaarput una nalunaaqutaq malillugu, apeqqutaaginnalerumaarpoq dommeri Joshua Poulsen qanoq sivitsuitigisimassanersoq. Tamarmik pointimik ataatsimik pissarsilernerpat imaluunniit unamminerup tamaanga killinnerani isertitsiffigineqarneq iligiinnut tamaginnut ukununnga annernarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq tassa iligiit sisamaammata taakku sisamat tamarmik tallimanngorpat semifinalertussaammata suli inissinnernut qulliunerusunut periarsinnaaneq ukununnga iligiinnut tamanit suli atavoq. Peter Berthelsen ilimik maannakkut tunisassarsiorpoq. Ulloriaq Olsenimut tunniullugu. Sinaaniit arsamik ilumut nalussissallutik piareersarput. Arsaq atorneqarsinnaasoq tunniunneqariarpat. Max Filemonsen. Siornatigut aappaluttumik atornikuunerluni. Minutsit marluk ilassutaapput. Taakkunannga sivisunerusinnaarpasinnginnami sivitsuutaasinnaasoq. Milo Jensen. Patrick Frederiksen. Pissanganarumaarpoq taava unammisussat tulliit qanormita naligiitsigissappat, unammineq siulleq naligiiffiusorujussuarmik ingerlavoq. Unammineq aallartimmat B-67-ip G-44 tunioraannissaanut inissarsitinngivitaqattaarlugu inissisimareersoq. Muminnissap qanilliartornerani G-44 arsamik tigumminnillattaanerulerluni B-67-ip måliinut qaninnguullattaaneruleriartornikuusoq mumereernermi tamatuminnga nangitsivoq. Aammalumi isertitsinermi tamanna kinguneqarluni. Tunioraanniaannassanerpat imaluunniit målit saannut nalornissutaasinnaasumut tunniuteriarneqassanerluni. Dommeri siggangajalermat unammineq naammassisoq nalunaarlugu. Una qanormita naammassissavaat? Målit uniorujussuanngilai. Kisiannili aqqutaa tamaat Kasper Thorleifsenip, Kasper Thorleifsenip utoqqatserpunga, Kundel Kolinip aqqutaa tamaat isigivaa. Taamaattumik perianngilluinnarlugu namminneq aallartitsisuusussaagamik. Tunniutereerpagut immaqa tulliuttup attoreerpagut dommeri siggarumaarpoq Joshua Poulsen. Aarimmi taama pivoq. Tassalu unammineq siulleq naligiiffiuvoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq tamarmik ataaseraarput. B-67-ip isertitaa. René Eriksen Petersenip isertitarivaa. Taava Gustav Krogip qeqqanuugaa Patrick Uthe Frederiksenimut tuttoq B-67-ip måliinut iserpoq. Taamalu tassa taakku målit isertut marluk taamatut suliaallutik naammassineqarput. Bastian Rosingiunngilaq isertitsisuusoq B-67-ini, René Eriksen Peterseniuvoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu straffi ataaseq B-67-ip aamma pissarsiarinikuugaluarpaa. Taannali Peter Berthelsenip asserluarpaa. Aamma periarfissat annikinngitsut B-67-ip pissarsiarisaralui Peter Berthelsenip asserluaqattaarpai. Taamatuttaarlumi aamma periarfissaq annikinngitsoq G-44-p iserteriagaa Kasper Kundel Kolinip asserluataarnikuullugu. Taakku illugiillutik aamma sulillualaavipput taamaasillutik. Unammisussat tulliit erniinnannguaq piareerissapput, maanngaanniit nipangersimatsialaagallarpugut. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq maanna nalunaarutigineqarpoq. G-44 målimiittua aamma piukkunnarami taama pineqarnissaminut Peter Berthelsen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Unammisussat tulliit IT-79 Nuuk aamma Aqissiaq piareereriarpata Maniitsup arsaaffianiit piareeqqissaagut, maanngaanniit nipangersimalaariarluta aamma ilissi kaffip tullia qalipallakkusukkussiuk maanna piffissaavoq.